gwaith ni ymwneud ac addysgu bobl sut sy'n aros diogel a glin a tân yn y cartref. Dyn ni am ddangos I chi sut mae dyfyniad peiriannau sychu yn ofalus. Dyma bwnc bwysig iawn. Mae diffodwyr tân o pob cwr y Cymru wedi mynd at danau dirhif ymwneud â peiriannau sychu dillad. Mae peiriannau sychu dillad a golchi dillad yn pethau pwerus dros ben. Maen nhw'n cynnwys darnau sydd yn symud yn gyflym, elfennau gwresogi ac yn mynd yn boeth iawn dros ben. Dyma bethau sylfaenw gallwch chi ymwneud I helpu chi'n gadael diogel. Os nad ydych chi'n glyndhau a chynnal a chadw eich peiriant, fe all y fflwff neu'r lint gasglu dros amser ac fe all fynd ar dan. Felly, gwnewch yn siŵr eich bod yn glyndhau'r fflwff o'r ffilter ac o gwmpas y drws bob tro ar ôl I ddefnyddio. Cadwch lygad am faciau llosg a gwiriwch unrhyw wyriau trydanol gwladwy. Fe'ch cynghorir I gael gwasgarneithu eich peiriant yn unol ar argymhellion y gwneithurwyr. Dyna cyfan am rwan. Chwiliwch am rhagor o benodau gennym ni yn gyngor syml I leihau perygl o dan peiriant sychu dillad yn ein cartref.